En un nuevo video aquí en mi canal. Hoy estaremos grabando 99 noches en el bosque en Roblox y también intentaremos llegar a la noche 30 o 40 o 50. Yo digo que solo llegaremos a la 30. Mira, 102. Yo estoy subiendo hasta 40 de Vamos a llegar a la 30 y... No. Y estamos por aquí. Tú agarra papas de conejo. Piu, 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 piu. Piu, piu, piu. Sin pata. A ver si este trae pata. No, no trae pata. Ah, que ya expandieron. No consigo pata. Se escapa el conejo. Toma. Si no se me escapó. A ver. Allá hay otro conejo. Si le doy. Ya conseguiste pata. No. Porque yo no. Ahí hay un conejo. Ah, no. Era carne. Toma. Suelta pata. Y ya se va a hacer de noche. Sigamos petateándolos. Ay, ¿por qué no sueltan pata? Okay. Encontré 3 Yo encontré a 2 leones. ¿Cuáles leones? Era broma. Y me acaba de salir piel de lobo. Ya. Hay otro lobo, ya no quiero más piel. Yo sí necesito. Pues cómpratela. Cómpratela. Te falta comprarla. Ya encontré patas. Yo solo tengo un revólver y no tengo una pata. Un revólver, pero en una pata de conejo. Increíble. Nos está llegando la mala suerte. Yo tengo piel. Yo también. Pero no tenemos pata de conejo. Ay, ¿a dónde ya me fui? Porque este es otro país. ¿Por qué no vi el símbolo de la fogata? Y me estoy yendo y me estaba yendo. Hola. ¿Cómo te llamas, siervo? Desapareció. Y estamos en parte 2, 99 noches en el bosque. En la fogata. Porque soy peligroso. Tengo. Tú. Y así pueden hacer que uno ya deje de hablar. Si habla, denle una cachetada.
Ahora sí sigamos. Vamos por un lugar bien rodeado de Ajá. no encuentro ni una Estoy cochina. volando. Ay, volé. Wow. Los conejos. ¡Pata! ¡Tengo una pata! A ver, ¿qué me da? Deme algo más. Ahora sí, no sé. Oh, yeah. Ahora qué quieres. Piérdelo, Alfa. ¿De dónde consigo? Están escapando mis tornillos. ¿Cuáles tornillos? Los tornillos. Los tornillos de la cabeza, dirás. Sí, de la cabeza. Yo no tengo tornillos en la cabeza. Sí los tienes bien grandes. Porque te tapan el cerebro y por eso estás bien lento. Tengo esto. Piu, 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 piu. Pues revólver contra ballesta. Carnal, revólver. Hay un lobo observándome. ¿Qué estás haciendo para secuestrar? ¿Para qué quiero un saco bueno? Sí, ya tengo un saco bueno. Agarro esto. Tú tienes saco bueno, ¿verdad? Sí. Pero tú no tienes un lobo alfa. No. Yo siempre. Espérate. Llevo otro lobo alfa. Vamos. Y un conejo al vapor. ¿Tú tienes eso? No. Pero yo tengo mucho carbón. Bueno, sería como... Listo. Gasolina. Al nivel 4. Listo. Uy, tienes batería. ¿Por qué nadie va por comida? Bro, hay tanta comida tirada. Y nadie ha ido por uno. ¿Viste que la mejoré al nivel 4? Y ahora sí. Tú. Guarda esta gasolina. Ñam, ñam. Voy por más comida. No, una papa, no. Ahí hay más. ¡Uy! ¿Qué? ¿Por qué cuando lo estoy agarrando se hace de noche? Un minuto para que se haga de día. ¿Es en serio? Ay, no. Voy a cocinar la comida. Go. Vamos a demoler. Vamos a demoler más esto. Ahora sí. Vamos a ir por comida. Acá hay más comida. Y también intentaremos llegar al menos a la 20. Entonces yo creo que llegaremos a la 20 o a la 30. Un revólver con munición de revólver y un saco bueno. ¿Qué? Y si quieren ver otros videos acá en mi canal, Abraham. Todavía ni terminamos. Faltan 5 horas. La broma ni que fuera a durar 5 horas más. 5 horas. Todavía no pasan 5 horas, Todavía no. Ya pasó. Aunque ya sea de día.
¿Y sabes dónde yo estoy? En China. Necesitamos más ramas. Un buen hacha. Este chinchero conejo no me deja vivir. Chinchero conejo. Me sale una hacha buena cuando tengo ya una hacha buena. Me sale lo que no necesito y cuando lo necesito no me sale. Increíble. Que cuando Vendaje. que cuando llegan los cultistas, pues bien gordotes. Y sabe yo que tengo el modo difícil. Porque mira, acá lo tengo. Acá está el modo difícil. Espérate. A ver, voy a activarlo. Ok. ¿Aquí no era? No. ¿Dónde es? Aquí, ¿no? Abro puerta. Bajo. Ven. Para activar el modo difícil. Era broma. Porque todavía no. Oh, sí. Ay, ya la bajé. ¿Qué es esto? Árboles, hachas, bombas. Nada interesante por ahora. En el día 4 ya llevamos 11 minutos. ¿Qué? Me dio un mortal. Increíble. Si te venda. Te venda el vendaje. Tiene sentido. El vendaje te venda. Me voy a llevar, Pero no me estoy llevando todos los objetos y paso desapercibidos. yo me estoy llevando la comida. Piu, piu, piu. Ahora sí me voy a morir. Mataron a un inocente. Y el de lobo alta. ¿Qué? ¿Cómo ya lo conseguí? Con solo matar a un lobo alto. Solo maté a uno y... yo te doy una piel de lobo alto. Y pum, me sale. Ya llevamos en la noche 42. What? Sí. ¿Tamal? ¿Quiero un tamal? Ayúdame. ¿Por cuánta comida tenía? 12. Era poquito. Mira, ahí está el modo difícil y no pude levantar la palanca. Wow, y formó un 6-7. No, ya ves. 6-7, 6-7, 6-7, 6-7. Hasta tú lo dijiste. 67 cosas. ¿Qué? 6-7, 6-7, 6. Pero ¿cómo se está? Voy por el niño. Ya lo agarré. Digo, voy por el cofre. Voy por la cabra. ¿Sabes qué tengo? Un vendaje. Acá voy a dejar la marca de que ya fuimos a uno. Voy por más comida. Ya tenemos. ¡Ay! ¡Me sigue un lobo! ¡No! Tengo dos vendajes. Y me puedes curar 5 veces. ¿Cómo? Sí. 5 veces. No me está yendo lana. Al fin me revives. Después de 5 años. Exagerado.
¿Para qué? Solo para el collar. Qué mal agradecido. Solo te estás aprovechando de las personas. Sí, te estás... bromita de... ¿Y por qué lo dijiste? Sospechoso. Bro, las balas de munición. Necesitamos otra cama. Tengo 39 municiones. Yo tengo 6. Me acabo de caer. Yo estoy trabajando para la... ¡Cofre dorado! Debes que venir. ¡Cofre dorado! ¡Cofre de rubí! Sí, mira, te voy a ubicar. Debes que ir donde yo estoy. Yo te ubiqué. ¿Dónde está? Vivir. Sí. Mira, ¿ves ahí? Y lo encontrarás. Sí, de verdad, ahí estaba. Si no te toca un cuero, un cuerpo. Como un cuerpo de hierro. Pues acá acaban de encontrar de cuero. ¡Wow! ¡Qué buen servicio! Y todo gratis. Estoy volando. Págueme. Ay, no, mejor me voy. Adiós. No, todavía ni llego. Voy a disparar como Metralleta, una minigun dispara a 350 grados por segundo. Ah, ¿Qué? ¿Sabes qué me tocó? Rifle. mírate en tu cuerpo. Tengo un vendaje. ¿Leí? Hay un lobo. En el siguiente. Yo te revivía justo cuando era de noche. Pues no ves lo que hay. Que ni llegan hasta aquí. Ya se acabaron de ver. Pues me está persiguiendo. A ver. Ahora no. Ay, no. ¿Por qué te dejas? Ay. Se me traba. Bro, ¿por qué no te quedabas con No puedes ver mi cámara. No me dejaba hacerlo. No me dejaba. Bueno, si quieren ver otros videos, están acá en mi canal. Despídete. Adiós. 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 Y si comenten y denle un like para apoyarme. Porque acabamos de perder por la culpa de Mapello. tu culpa que no te curabas. Mi culpa. Tu culpa.